Ovapwilikini vange ovaholike novalanduli vange koYouTube, omwa lele po tuu nawa? Aishe otwa lele po nonena ohatu pandula Kalunga omushiti wetu eshi e tu pitifila etango laye longhenda, omo fye atushe hatu dulu okulinyenga, hatu dulu okulonga oilonga yetu, hatu dulu okuninga keshe osho hatu dulu okuninga onga ovanhu vaKalunga va tulwa kombada yedu va longe noshili moshipala shavo, nakeshe osho tava li veshi longe noshili. Aaye onde uya apa nonena, ondati oYouTube yapewa _na okulonga, okupukulula, okunyanyudha. OYouTube iwa lela nohandi pandula yo tete ovapwilikini vange eshi hava pwilikine nokulandula ouvidio vapewa, onde lineekela vahapu ohave lilongo mo sha. Nena nee otuna oshipalanyole tashi ti omayele koshiwana. Pewa nena otaka yandja omayele koshiwana. Omafiku kemale kashuude onghelanghela nda pwilikina etumwalaka moradio tali tongo oomeme veli momateelelo veli konhele oyo hai ulwa Oshuundika, kOshakati ohaku tiwa Oshuundika, keenhele dikwao ohaku tiwa ngoo onhele ngoo oko kuna oomeme veli momateelelo va teelela vaka mone ounona, veliko nomatomelo mahapu mahapu ngee pamwe otava vele inava pumbwa okukala kokule noshipangelo ile otava fetwa oshifeta shefimbo lile omafiku 2 fiyo 3, ile pamwe okuna eteelelo lafika okuna po vali omukifi umwe wa pumbwa attention, inau pumbwa okulonga oilonga ihapu, inau pumbwa okukala kokule nandokotola. Osho unene oomeme vahapu velileko osho. Vamwe omwedi ngoo nee dao dafika shaashi eteelelo ndishi owa teelela ngaashi komunhu wa teelela efyo, lihena kutya otali uya naini, ndele ashike hewa eteelelo olili nawa shaashi owa kutya momwedi omu, kutya opetameko kutya okexulilo, kutya etango openi, shamha ashike kutya momwedi omu ondina okumona okaana. Osho nee hashi ningifa oomeme vaye vaka teelele koipangelo nosho tuu venako ngoo nee eenhele opo hava nangala naapo hava teleke. Omayele ange nena okwa yukilila kovanhu vahapu. Tete tete okwa yukilila kepangelo. Ngeenge ohandi tongo epangelo, ohandi popi ombelewa yomuprima woshilongo shetu. Ngeenge ndadi pomuprima woshilongo shetu, ohandi uya kookansela voitukulwa yetu. Ngeenge ondadi pookansela voitukulwa yetu, onda yuka kovakalelipo veedoolopa detu, shaashi omo muna oipangelo ko kuna oyuundika. Ohadi meedoolopa, moipangelo omo dili meedoolopa na etumwalaka likwao ola yuka nee koomatrone novakulunhu vouhaku, ngee pombada kouminista wokwinya ile pamwe moipangelo yetu. Omatumwalaka ange okwa yuka apo. Katina shomongwa. Ya, etumwalaka lange otali ti nee ngaha kutya ngeenge otuna ovanhu tava lopotwa ovafimba, tava lopotwa va ka oipangelo moipangelo yetu moNamibia, ndee otava li meendoloma. Tava li meendoloma mosensa ei kutya kavena oikulya, tashi dulika vaive ikwete ndee oya pwapo, tashi dulika inave uyako nayo koipangelo shaashi okuuya ashike nande ombadilila ta fetwa ndee eshi ngoo shaka talika kokanyofi otaku tiwa djako inda manga uka kalele kwinya koshuundika, shaashi edimo mboli okwa li kelinyenga ndee tali feta tali feta tali shuna, omunhu ineya nee noikulya. Vakwao vemukwafele nee ngaa nena nomongula tavati ngoo pamwe eta okaana. Okuwete vakwao tave mu lile li komutumba pe. Okaana keli medimo otaka kulukuta nee bulukutu bulukutu ka hala okulya. Naye mwene ita kofa po opo. Mandjadja otae mu pula shaashi paife ngaho oushi kutya ohe ifidi ngaho mwene opo a dule okufidinga oo eli medimo. Ndee ngee oo eli medimo owa kala medimo lafya ondjala ite mu kofeke. Tati ashike kolokoto bulukutu adenge ngaa andwangula aku. Okuli mo akula naye. Naye okuli mo akula. Ya nomolwaasho nee ngee kuye opuwo Kataenda pewa mukwetu ndipyakidila. Kataenda pewa ekupe. Ya nomolwaasho nee ovaholike nda di nokutumbula pombada apo. Natu fileni oshisho ovanhu ava shaashi oshikukuta nomahavalo aa haa ningwa ohaa ningilwa ashike omikunda nomalukanda. Ndee ovanhu venya veli kiipangelo vaya kiipangelo molwa omatomelo ndadi nokutumbula kutya ovava ashike vakalela ovanaudu navo oko hava kala oko veli ashike komatala enya atulwa miipangelo kwii opo ashike hanangala posha latoko yee tayale okatuta kaye ile okathrow kaye yee tekayale opo akatale omunaudu waye ongula kutya okwalelepo ngahelipi molwa omafiloshisho ovapangi oo inaa wana moipangelo yetu ovakalele vovanaudu ohava kala ashike opo opo ayandje attention komunaudu waye tahange apewa oikulya ndee inelya tahange apewa omiti ndee inedilya. Ovaholike ohandi yandje omayele aa kutya ondati otuli momayele koshiwana nakukale yoo vali hakutwalwa oshikukuta ookamusela ovaholike nakukale vali hakutwalwa oshikukuta omunhu ngeenge nande inali oshivelelwa ashike oshikukuta paife oshili nawa shaashi osha kwatelwa yoo kumwe neeshi neeshopa tadi dulika peemhito dimwe. Uukutu ngoo nande oveli 10 ovanhu venya vo tave itukulile keshe umwe takufa mo mondooxa ile veli 20 depend kutya ovanhu ovefike peni. Ngaashi ava taku tongo tava li meendoloma ava oveli ngoo 20 nande okutu ngoo veli 10 shaa vaiko nena ovanhu otava li ashike. Ngeenge walya okwatiwa okukelela okudula okupanga, tukelele omikifi, tukelele ondjala, tukelele omafyo, okukelela okudula okupanga. Onghee ookamusela ovafimanekwa kufeipo puukutu opo paife vawedwa nee kwavo vawedwapo vo kufeiko mutwale koipangelo koipangelo aishe. Ngeenge kakunasha ava vena omatalelo okuna ovanhu ava veli pomatala apo vapumbwa okulya navo vakalele ovanaudu vavo. Shange wandwangula puukutu veli 20 opo ovanhu otave lihavalekeke nawa nawa ndee tavali kutya ashike okatete watulapo kutya okatete kekenya aka keefikola kee tufileni ovanhu vaKalunga oshisho. Kalunga ote ke tu pula nande okashona ovanhu otava kuta ashike sho osho ngoo ovalanduli ndishi vaJesus Kristus unya ahavalekele ovanhu ovalumenhu 500 eli 500 ile 5000 evahavaleka ashike eeshi 2 ile omingome 5 neeshi 5 opo ngoo shili opo ndadimbwa nee vali ashike okwali vakuta novafiya po left overs dihapu dihapu natango. Nomolwaasho nee inotya inashi wana ovanhu naninge kamakela kakasa moNamibia ondjala otwiiwete odula ihailokifwa komunhu oKalunga mwene heilokifa nongeenge ati itandi yandje yawana neudo omatomelo aye mwene katwaashi nomolwaasho nee aye natu ningeni shiwa nokuninga povanakwanapangelo naidjepo nandiye kongeleka ongeleka nayo naikale ngoo haiyandje kandi wete nande ohatu tutungu oku komaumbo oku hatu kufa ngoo oilya keshe efiku oilya ngoo eelata ngoo doilya ovakwaneongalo vamwe ohava yandje eumbo alishe oheli havaleke ashike keshe umwe olata yaye ndee tatwala kongeleka ndee omaanda taayada ili ili ngoo nee omo taitukwa ihamu pwiikine eeradio ndee tamu yandje nande okoshipangelo ngoo shimwe ashike shashama naave konyala keshe poshipangelo opena ongeleka keshe modoolopa muna oshipangelo omuna ongeleka nande nee ava vaike vopongeleka atushe ngeenge twaninga oshisho osho ndee hatu ilombweleni ngee omwiitaengeleki. Ngee omoshikandjongeleki hatu kwafeleni ovanhu vaKalunga tu kelele okwa tiwa okukelela okudula okupanga tu kelele ovanhu tava li oinima ya expire, tu kelele ovanhu tava li oinima ya mbuta, tu kelele ovanhu tava li oinima ya ekelwashi, ya kupulwashi, ya tondwa, tu kelele oinima ya liwa koipuka ndele otai liwa yoo vali nokovanhu, tu kelele ovanhu vaha lye oinima ihena omulyo ile oinima ei ihena oukolele, itai tungu, tai yahameke, tai eta omukifi notai dipaa. Tu keleleni omafyo oipundjamenye moshilongo shetu. Ngeenge ouna sha ndee ito pe ou ehena sha, okwa tiwa omunambe paye omunyandi, omunanyandi. Iya, ngeenge ohatu pwilikine meeradio, eeradio odi lile po ngoo okutu kundaneka nokutu pashula nokutu lombwela eshi shili mounyuni tashi ningwa mo. Ove nee ou una sha ito dulu okuresponda wa pewa ovanhu kuKalunga meke loye u va tekule u va lele, fya oshisho nee osho. Omunapangelo ile omunangeleka omuholike, ooxe younona. Omadimo momeva ihaa i mo komhepo iyapuki. Osho kasha shi li ko osho osha nghee sha ningilwe lumwe aluke, nghee mwe shi uda mOmbiibeli pamwe. Aaye, ihaa i mo ashike ngaho. Tapa tondokwa ekende omukulukadi u wete ta ende opo u wete eshi oku na edimo ngaho. Ovashamane. Novashamane ava ve lihombola ihava ningi omadimo. Ndele edimo ohali kala po ashike komukulukadi nomushamane. Ovashamane omu li peni? Ile pamwe ovanhu venya pamwe wa dja koAngola wa fiya ovashamane voye kunya, vo nande ngeno kwa ya koAngola ihave va shikula. Onghee kaile moNamibia, aaye meme wandje okuli koshipangelo ka teelela koNamibia. Eh eh. Ngeenge Ovaangola, Ovaangola djeni meendabo. Iilya oko ili koshilongo sheni oko ohatu ya tu lande ko komatala aShakati naNdangwa naHangwena ako ya dja komaumbo eni mwi landifa neexuxwa oko ohatu lande oko. Ihamu tumine ovakulukadi ngeenge pamwe ovakulukadi ava tava li meendoloma ova dja koAngola. Nongeenge ova dja moNamibia where are you guys? Vashamane otamu ningi shike? Wuu tamu langifa ovanhu. Oshamane ove shi okudenga nokudipaya. Ndele ngee tashi ya kefiloshisho lokufiloshisho omukulukadi waye e na eteelelo laye tashi ti ovamwaina va tya filu. You are silent for what? Aiye, lungameni. Ovaneumbo noukwadja ovanhu ava ova dja ko va vaka ile ova dja ko va dipaya ile ova dja ko inava halika vali va ka tale ovatekulu veni. Omunhu oo okwa ka tala okatekulu koye aka take ku file oshisho moukulupe woye, take ya ke ku twile ko take ku koshele oikutu yoye noikumbafa yoye, ko take ya ka li mepya olo ito dulu vali olo. Where are you? Where are you parents? Ovanhu ve li koyuundika tava li meendoloma. Aiye, kashi na efano liwa, kashi na oupwiikinino. Tu djeni meendabo tale. Oshinakuwanifwa shakeshe umwe osho moNamibia, ovanangeshefa. Eeladio inamu di uda. Tuyeni tatu ka kwafeni, tu ka kwafeni ovanhu ovo tava li meendoloma ovo. Ava inatu uda nee, keshe koshipangelo osho ke kuli ngaho onghalo oyo yakeshe pamwe. Naame ondi shakeneka eshi ndali hai mono ounona pefimbo li omunhu ove ike tova havaleke vo tava ke po omaufilenya amwe nao shaashi kave na sha. Ondati okaana ohaka pula taka ti bulukutu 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 ka hala kulya eshi keli medimo omo. Omunhu a nwine omeya ngaho okaana inaka hala omeva yoyo. Okaana oka hala kulya iikulya ei toli nako keli mokakula ka pumbwa okudja mo. Hum tu ningeni tu ningeni tu ningeni tu ningeni. Ovasamaria ovanamutimanghenda omu li peni? Where are you guys? Let's stand for these people. Ovanhu vaKalunga tava li meendoloma, tava li oinima ei twa kupulashi, ya mbuta. Imwe ei ngoo ya, ya, ya kufwa keshe eshi ya gweka mo meefitola tai kupulwa mweendooxa inadi tuulwa da expire, di ka kupulweshi doo di ka xwikwe po. But people, they are enjoying. Mongula oshike? Oshimela, onghungo, efyo. Because of that. Are we going to lose these people because of that of such behavior? Vanambelewa. Mu li meembelewa da yooloka di na ka sha nomunhu. You are there. You are there. Ongeleka. Ongeleka onde ku tongele ngoo nonale. Oshimungu shoudiakoni oshi li peni? Mekwafo lomunhu, kolutu nokomwenyo, pwikineni oradio, ndee tamu pwilikine oshipangelo osho kutya oshi li mbela peni. Just go and attend. You are there for us. Ehe. Iyalo, aye, ovaholike, okwali ngoo ndeya mo haiti nena omayele koshiwana. Okwali ashike ndeya okuyandja omayele, tu pukululafaneni. Okwa tiwa una shihapu to ka pulwa shihapu. Ou na omatwi ndee to pwilikine nomatwi oye aa, hanye naau ehe na matwi ine shi uda. Ou we shi uda shi popya, yandja omayele, pukulula. Osheshi ashike nde uya apa ndi oshipangelo nde shi dimbwa oku kuna ovanhu ndee osha fa ngoo kUutapi, osha fa ngoo oshipangelo shokUutapi. KUutapi oko ndishi ohaku di nOvaangola vahapu, otava dulu okuva ngoo tava li meendoloma ngaho. Tu kwafeleni ovanhu, epangelo okatete ke li keefikola oko. Ovadali ovo ngoo tava pewa oshike, ovo ngoo tava pewa omaufila, ovo ngoo tava pewa okatete. Outete vamwe nava ye moipangelo, nava ye moipangelo ve lile po ovanhu ovo va kalela ovanaudu naava va kalela oshuundika va teelela oku ka mona ounona. Ile ngoo oo ha nangala moipangelo a kalela oambulasa i mu twale kOshakati ye ku inangela va ye ongula pohetatu. Ye vo kave na efiloshisho lasha, kape na ou te va pe va lye. Our government, where are you? Where are you, our government, beloved government? Yalo. Aye nandi xuwile apa manga nokavidio kange. Ondi udite tamu ka pwilikina nawa, tamu ka yandja eekomenda, tamu ka sharinga okavidio kaye taka fiki kOmunamibia keshe, komukwanepangelo keshe, kookansela vetu nosho yo kovakwangeleka vetu, komaongalo nosho yo koikandjo yetu, kovaelishina nosho yo keengeleka adishe di li po nelalakano lokukwafa omunhu kolutu nokomwenyo. Kutya ongeleka dilipipo moNamibia, ongeleka ongeleka ike. Eengeleka adishe edi hadi popi Jesus Kristus naKalunga Tate yetu, adishe odo nadi kwafene, nadi kwafene moshinima eshi. Inatu pwilikina vali meeradio tamu pwilikina ovanhu va shitwa kuKalunga tava li meendoloma va fa oinamwenyo. Ei itandi dulu oku i tumbula po apa. Ovanhu nava lye apa ve na okulya. Nava kwafwe apa ve na okukwafwa. Tangi tangi unene. Natu shakeneni vali molufo tali ya. Oka video aka ka likinga, to kumu po omunhu ou uli ngaha, to dreka po ngaha, nomola yoye tai uya ko kutya okaima aka oka hole. Ngeenge ino subscribe nale mo channel ei ya pewa underscore NA, to subscribe natango. Yandja okomenda yoye. Ka yukifa keegrupa adishe okaima aka, ovanhu va sharinge o-information ei, vo va kale ve udite kutya ova pumbwa okuyandja ekwafo keshe Omunamibia apa uli, mombelewa, meumbo, momukunda nosho tuu. Tangi tangi. Bye bye. Hole inene yaKalunga, hole inene yaKalunga, hole inene yaKalunga, e hole ounyuni, eno etu mangulula, eno etu mangulula, etu mangulula, twa ningi omwenyo. Hole inene yaKalunga, hole inene yaKalunga, hole inene yaKalunga, etu mangulula, eno etu mangulula, eno etu mangulula, etu mangulula, twa ningi omwenyo. Hole inene yaKalunga, hole inene yaKalunga, Hole inene yaKalunga e hole ounyuni eno etu mangulula eno etu mangulula etu mangulula twa ningi omwenyo. Yalo oya kwa ike ndahala kumwimbila po shene venya haku tiwa tovashima katushi kuimba. Aye keshe umwe okwa pewa ngoo oshitalenti shaye ndishi. Aye Kalunga okwe tu pa oitalenti imwe, imwe ei aye otwe i lumbulwa ashike kefilonghenda laye aye ohatu dulu ngoo okutula kumwe oitya ndee hatu eta po ngoo osho tashi ti eimbilo, ashike otali dulu ngoo okupwilikinwa. Kalunga oha pandulwa ngoo mukeshe osho ekupa, osho ngoo etupa osho. Tangi tangi unene Omuwa nokale nee muwa, tu liweteni natango moshikando tashi shikulako. Ehe, onda hala ngoo ulombwele nge kutya aye owaimba nawa ile aye pewa you don't know how to sing. Yes, but ngaho onda imba ndamanamo lela lela ounongo wange aushe ou Kalunga apange. Inandi hala kutya oushima, Kalunga iha tukwa, shamha ekupa ewi lokuninga sha, lilongifa ngaashi to dulu. Tangi tangi, bye bye. Yalo, ovapwilikini vange ovaholike ovalanduli vange ko-YouTube, mwalelepo tuu nawa. Aishe otwa lelepo, nonena ohatu pandula Kalunga omushiti wetu eshi etu pitifila etango laye longhenda. Omufya atushe hatu dulu okulinyenga, hatu dulu okulonga oilonga yetu, hatu dulu okuninga keshe osho hatu dulu okuninga ngovanhu vaKalunga va tulwa kombada yedu va longe noshini moshipala shavo, nakeshe osho tava li veshi longe noshini. Aye onde uya apa nonena, ondati YouTube ya pewa underscore NA okulonga, okupukulula, okunyanyudha. YouTube iwa lela, nohandi pandula tete ovapwilikini vange eshi hava nokulandula ouvidio vapewa, ndinekela vahapu ohave lilongo mo sha. Nena nee otuna oshipalanyole tashi ti omayele koshiwana. Pewa nena otaka yandja omayele koshiwana. Omafiku kemale kashuude onghelanghela ndapwilikina etumwalaka moradio tali tongo oomeme veli momateelelo veli konhele oyo hai ulwa oshuundika, koshakati ohaku tiwa oshuundika, keenhele dikwao ohaku tiwa ngoo onhele ngoo oko kuna oomeme veli momateelelo va teelela vaka mone ounona, veliko nomatomelo mahapu mahapu ngee pamwe tava vele inava pumbwa okukala kokule noshipangelo ile otava fetwa oshifeta shefimbo lile omafiku 2 fiyo 3, ile pamwe okuna eteelelo lafika, okuna po vali omukifi umwe wa pumbwa attention, inau pumbwa okulonga oilonga ihapu, inau pumbwa okukala kokule nandokotola. Osho unene oomeme vahapu velileko osho. Vamwe eemwedi ngoo nee dao dafika shaashi eteelelo ndishi owa teelela ngaashi komunhu wa teelela efyo, lihena kutya otali uya naini, ndele ashike hewa eteelelo olili nawa shaashi oshilongo kutya momwedi omu, kutya opetameko kutya okexulilo, kutya etango openi, shamha kutya momwedi omu ondina okumona okaana. Osho nee hashi ningifa oomeme vaye vaka teelele koipangelo nosho tuu venako ngoo nee eenhele opo hava nangala naapo hava teleke. Omayele ange nena okwa yukilila kovanhu vahapu. Tete tete okwa yukilila kepangelo. Ngeenge ohandi tongo epangelo, ohandi popi ombelewa yomupilima woshilongo shetu. Ngeenge ndati pomupilima woshilongo shetu. Ohandi uya kookansela voitukulwa yetu. Ngeenge onda di pookansela voitukulwa yetu, onda yuka kovakalelipo veedoolopa detu, shaashi omo mu na oipangelo ko ku na oyuundika. Ohaya di meedoolopa, moipangelo omo di li meedoolopa. Na etumwalaka likwao ola yuka nee koomatrone novakulunhu vouhaku, ngee pombada kouminista wokwinya ile pamwe moipangelo yetu. Omatumwalaka ange okwa yuka apo. Katina Shemongwa. Ya, etumwalaka lange otali ti nee ngaha kutya ngeenge otu na ovanhu tava lopotwa ovafimba, tava lopotwa va kalela oipangelo moipangelo yetu moNamibia, ndee otava li meendoloma. Tava li meendoloma mosensa ei kutya kave na oikulya, tashi dulika ve i kwete ndee oya pwa po, tashi dulika inave uya ko nayo koipangelo shaashi okwe uya ashike nande ombaadilila ta fetwa ndee eshi ngoo sha ka talika kokanyofi otaku tiwa dja ko, inda manga uka kalele kwinya koshuundika, shaashi edimo mboli okwa li ashike linyenga ndee tali fe tali fe tali shuna. Omunhu ine ya nee noikulya. Vakwao ve mu kwafele nee ngaa nena nomongula tava ti ngoo pamwe ta eta okaana, okuwete vakwao tave mu lile eli komutumba pe. Okaana keli medimo otaka kulukuta nee bulukutu bulukutu ka hala okulya. Naye mwene ita kofa po opo, omandjadja otae mu pula shaashi paife ngaho oushi kutya ohe lifidinga ye mwene opo a dule okufidinga ou eli medimo. Ndee ngee ou li medimo owa kala medimo lafya ondjala, ite mu kofeke, tati ashike kolokoto bulukutu adenge ngaa andwangula aku. Okuli mo akula naye, naye okuli mo akula. Ya, nomolwaasho nee ngee kuwete opuwo Katale ndapewa mukwetu ndipyakidila. Katale ndapewa ekupe. Ya, nomolwaasho nee ovaholike nda di nokutumbula pombada apo. Natu fileni oshisho ovanhu ava, shaashi oshikukuta nomayavalo aa haa ningwa ohaa ningilwa ashike omikunda nomalukanda. Ndee ovanhu venya veli koipangelo va ya koipangelo molwa omatomelo nda di nokutumbula kutya ovava ashike va kalela ovanaudu navo oko hava kala oko veli ashike komatala enya a tulwa moipangelo kwii opo ashike ha nangala posha latoko ye ta yala okatuta kaye ile okathrow kaye ye teka yale opo a ka tale omunaudu waye ongula kutya okwa lelepo ngahelipi. Molwa omafiloshisho ovapangi oo inaa wana moipangelo yetu, ovakalele vovanaudu ohava kala ashike opo, opo a yandje attention komunaudu waye ta hange a pewa oikulya ndee ine ilya, ta hange a pewa omiti ndee ine dilya. Ovaholike ohandi yandje omayele aa kutya ondati otuli momayele koshiwana, naku kale yoo vali haku twalwa oshikukuta, ookamusela ovaholike naku kale vali haku twalwa oshikukuta. Omunhu ngeenge nande ina lya oshivelelwa, ashike oshikukuta paife oshili nawa shaashi osha kwatelwa yoo kumwe neeshi, neeshopa tadi dulika peemhito dimwe. Uukutu ngoo nande oveli 10 ovanhu venya, vo tave litukulile keshe umwe ta kufa mo mondooxa, ile veli 20, depend kutya ovanhu ove fike peni. Ngaashi ava taku tiwa ngoo tava li meendoloma ava, oveli ngoo 20. Nande okutu ngoo veli 10 shaa vaiko, nena ovanhu otava li ashike. Ngeenge walya, okwa tiwa okukelela okudula okupanga, tukelele omikifi, tukelele ondjala, tukelele omafyo, okukelela okudula okupanga. Onghee ookamusela ova fimanekwa. Kufeipo puukutu opo paife va wedwa nee, kwavo va wedwa po vo, kufeiko mutwale koipangelo yeni koipangelo aishe. Ngeenge hakuna sha ova vena omatalelo, okuna ovanhu ava veli pomatala apo va pumbwa okulya navo va kalele ovanaudu vavo. Shange wa ndwangula puukutu veli 20 opo, ovanhu otava ihavalekeke nawa nawa ndee tava li. Kutya ashike okatete wa tula po, kutya okatete kekenya aka kefikola ke, tu fileni ovanhu vaKalunga oshisho. Kalunga ote ke tu pula. Nande okashona ovanhu otava kuta ashike. Sho osho ngoo ovalanduli ndishi vaJesus Kristus unya a havalekele. Ovanhu ovalumenhu 500 ile 5000, ve va valeka ashike eeshi mbali ile omingome nhano neeshi nhano. Opo ngoo shili opo, nda dimbwa nee vali. Ashike okwa li va kuta nova fiya po ee-left overs dihapu dihapu natango. Nomolwaasho nee ino tya inashi wana. Ovanhu nava ninge kamakela kakasa moNamibia. Ondjala otu i wete. Odula ihai lokifwa komunhu, oKalunga mwene hei lokifa. Nongeenge ati itandi loko, itandi yandje ya wana neudo, omatomelo aye mwene katu a shi. Nomolwaasho nee aye natu ningeni shiwa nokuninga. Povanakwanapangelo naidjepo, nandi ye kongeleka. Ongeleka nayo nai kale ngoo hai yandje, kandi wete nande. Ohatu tu tungu oku komaumbo oku hatu kufa ngoo oilya keshe efiku oilya ngoo, eelata ngoo doilya. Ovakwaneongalo vamwe ohava yandje, eumbo alishe oheli valeke ashike keshe umwe olata yaye, ndee ta twala kongeleka ndee omaanda taa yada. Oilya ili ngoo nee omo tai tukwa. Ihamu pwiikine eeradio ndee tamu yandje nande okoshipangelo ngoo shimwe ashike sha shama naave. Konyala keshe poshipangelo opena ongeleka, keshe modoolopa muna oshipangelo omuna ongeleka. Nande nee hava vaike vopongeleka, atushe ava ngeenge otwa ningi oshisho osho ndee hatu ilombweleni ngee omoitaengeleki, ngee omoshikandjongeleki, hatu kwafeleni ovanhu vaKalunga tu kelele, okwa tiwa okukelela okudula okupanga, tu kelele ovanhu tava li oinima ya expire, tu kelele ovanhu tava li oinima ya mbuta, tu kelele ovanhu tava li oinima ya ekelwashi, ya kupulwashi, ya tondwa, tu kelele oinima ya liwa koipuka ndele otai liwa yo vali nokovanhu, tu kelele ovanhu vaha lye oinima ihena omulyo ile oinima ei ihena oukolele, itai tungu, tai yahameke, tai eta omukifi notai dipaa. Tu keleleni omafyo oipundjamenye moshilongo shetu. Ngeenge ouna sha ndee ito pe ou ehena sha, okwa tiwa omunambe paye omunyandi, omunanyandi. Iya, ngeenge ohatu pwilikine meeradio, eeradio odi lile po ngoo okutu kundaneka nokutu pashula nokutu lombwela eshi shili mounyuni tashi ningwa mo. Ove nee ou una sha ito dulu okuresponda wa pewa ovanhu kuKalunga meke loye u va tekule u va lele. Fye oshisho nee osho. Omunapangelo ile omunangeleka omuholike. Ooxe younona. Omadimo momeva ihaa i mo komhepo iyapuki. Osho kasha shi li ko osho nghee sha ningilwe lumwe aluke, nghee mwe shi uda mOmbiibeli pamwe. Aaye. Ihaa i mo ashike ngaho. Tapa tondokwa ashike ndele omukulukadi u wete ta ende opo u wete eshi oku na edimo ngaho. Ovashamane. Novashamane ava ve lihombola ihava ningi madimo. Ndele edimo ohali kala po ashike komukulukadi nomushamane. Ovashamane omu li peni? Ile pamwe ovanhu venya pamwe wa dja koAngola wa fiya ovashamane vawe kunya, vo nande ngeno okwa ya koAngola ihave va shikula. Onghee kaile moNamibia, aaye meme wandje okuli koshipangelo, kaka teelela koNamibia. Eh-eh. Ngeenge Ovaangola, Ovaangola djeni meendabo. Iilya oko ili koshilongo sheni oko, ohatu ya tu lande komatala aShakati naNdangwa naHangwena ako, ya dja komaumbo eni mwi landifa neexuxwa, oko ohatu lande oko. Ihamu tumine ovakulukadi ngeenge pamwe ovakulukadi ava tava li meendoloma ova dja koAngola. Nongeenge ova dja moNamibia, where are you guys? Vashamane, otamu ningi shike? Uu, tamu langifa ovanhu, vashamane ove shi okudenga nokudipaya. Ndele ngee tashi ya kefiloshisho lokufiloshisho omukulukadi waye e na eteelelo laye, tashi ti ovamwaina va tya filu. You are silent for what? Aiye, lungameni. Ovaneumbo noukwadja ovanhu ava, ova dja ko va vaka, ile ova dja ko va dipaya, ile ova dja ko inava halika vali, va ka tale ovatekulu veni. Omunhu oo okwa ka tala okatekulu koye aka take ku file oshisho moukulupe woye, take ya ke ku twile ko, take ku koshe oikutu yoye noikumbafa yoye, ko take ya ka li mepya olo ito dulu vali olo. Where are you? Where are you parents? Ovanhu ve li koyuundika tava li meendoloma. Aiye. Kashi na efano liwa. Kashi na oupwiikinino. Tu djeni meendabwitale. Oshinakuwanifwa shakeshe umwe osho moNamibia, ovanangeshefa. Eeradio inamu di uda. Tuyeni tatu ka kwafeni. Tu ka kwafeni ovanhu ovo tava li meendoloma ovo. Ava inatu uda nee. Keshe koshipangelo osho ke kuli ngaho onghalo oyo yakeshe pamwe. Namwe ndi shakeneka eshi ndali hai mono ounona. Pefimbo li omunhu ove ike tova havaleke vo tava ke po omaufilenya amwe nao shaashi kave na sha. Ondati okaana ohaka pula taka ti bulukutu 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 ka hala kulya eshi keli medimo omo. Omunhu amwina omeya ngaho okaana inaka hala omeva oyo okaana oka hala kulya iikulya ei toli nako keli mokakula ka pumbwa okudja mo. Hum tu ningeni tu ningeni tu ningeni tu ningeni Osamaria vanamutima-nghenda omuli peni? Where are you guys? Let's stand for these people. Vanhu vaKalunga tava li meendoloma, tava li iinima ei twa kupulashi ya mbuta. Imwe ei ngoo ya, ya, ya kufwa keesesi ya gweka mo meestola tai kupulwa mweendooxa inadi tuulwa da expire di ka kupulweshi do di ka xwikwe po. But people they are enjoying. Mongula oshike? Oshimela, onghungo, efya. Because of that. Are we going to lose these people because of that of such behavior? Vanambelewa muli meembelewa da yooloka di na kashi na sha nomunhu. You are there. You are there. Ongeleka. Ongeleka onde ku tongele ngono nale. Oshimungu shoudiakoni oshi li peni? Mekwafo lomunhu. Kolutu nokomwenyo, pwikineni oradio ndee tamu pwilikine oshipangelo osho kutya oshili mbela peni. Just go and attend. You are there for us. Ehe. Iyalo, aye, ovaholike kwali ngoo ndeya mo haiti nena omayele koshiwana. Kwali ike ndeya okuyandja omayele tu pukululafaneni. Okwa tiwa u na shihapu to ka pulwa shihapu. Ou na omatwi ndee to pwilikine nomatwi oye aa hanye naau ehe na matwi ine shi uda. Ou we shi uda shi popya, yandja omayele, pukulula. Osheshi ashike nde uya apa ndi oshipangelo nde shi dimbwa aku kuna ovanhu ndee osha fa ngoo kUutapi, osha fa ngoo oshipangelo shokUutapi. KUutapi oko ndishi ohaku di nOvaangola vahapu, otava dulu oko ngoo tava li meendoloma ngaho. Tu kwafeleni ovanhu, epangelo okatete keli keefikola ako. Ovadali ovo ngoo tava pewa oshike, ovo ngoo tava pewa omaufila, ovo ngoo tava pewa okatete. Outete vamwe nava ye moipangelo, nava ye moipangelo ve lile po ovanhu ovo va kalela ovanaudu naava va kalela oshuundika va teelela oku ka mona ounona. Ile ngoo oo ha nangala moipangelo a kalela oambulansa i mu twale kOshakati ya kuinangela va ye ongula pohetatu. Ye vo kave na efiloshisho lasha, kape na ou te va pe vali. Our government, where are you? Where are you, our government, beloved government? Yalo. Ai nandi xuwile apa manga nokavidio kange. Ondi udite tamu ka pwilikina nawa, tamu ka yandja eekomenda, tamu ka sharinga okavidio kaye taka fiki kOmunamibia keshe, komukwanepangelo keshe, kookansela vetu nosho yo kovakwangeleka vetu, komaongalo nosho yo koikandjo yetu, kovaelishina nosho yo keengeleka adishe di li po nelalakano lokukwafa omunhu kolutu nokomwenyo. Kutya ongeleka dilipi po moNamibia, ongeleka ongeleka ike. Eengeleka adishe edi hadi popi Jesus Kristus naKalunga Tate yetu, adishe odo nadi kwafene, nadi kwafene moshinima eshi. Inatu pwilikina vali meeradio tamu pwilikina ovanhu va shitwa kuKalunga tava li meendoloma va fa oinamwenyo. Ei itandi dulu oku i tumbula po apa. Ovanhu nava lye apa ve na okulya. Nava kwafwe apa ve na okukwafwa. Tangi tangi unene. Natu shakeneni vali molufo tali ya. Oka video aka ka likinga, to kumu po omunhu ou u li ngaha, to dileka po ngaha. Nomola yoye tai uya ko kutya okaima aka uka hole. Ngeenge ino subscribe nale mo channel ei ya pewa underscore NA, to subscribe natango. Yandja comment yoye, ka yukifa keegroup adishe okaima aka, ovanhu va sharinge o information ei, vo va kale ve udite kutya ova pumbwa okuyandja ekwafo keshe omuNamibia apa uli, mombelewa, meumbo, momukunda nosho tuu. Tangi tangi. Bye bye.